oggi sul mio canale. E oggi signori siamo finalmente tornati con un nuovissimo video. E oggi raga, come avrete letto dal titolo, siamo qui per fare un'altra parodia. E siamo arrivati al terzo giorno consecutivo della settimana di Boom. Praticamente questa è una settimana in cui porterò solo contenuti che sul mio canale piacciono un po' a tutti. Praticamente le parodie su Daniele De Martino, le parodie su Carmen Sarra, le parodie dei cantanti neomelodici in generale. Prima di iniziare a presentare il video voglio fare una piccola parentesi. Molti di voi mi stanno chiedendo di fare la parodia della canzone di Daniele De Martino, Comando Io. Però raga, io ho visto il video moltissime volte per cercare di capire dove potessi fare una battuta o qualcos'altro. Però raga, non mi viene nulla perché comunque è un argomento molto serio e delicato. Parla della camorra, di ste cose qua. Una parodia su un video simile non credo sia il massimo. Però io vi lancio una sfida. Ascoltatemi bene perché questa è una vera e propria sfida. Questa è una parodia su un cantante che non ho mai visto, non ho mai portato sul canale, ovvero Nico Pandetta. E io vi sfido: se questo video raggiunge i 500 mi piace, ascoltatemi bene, se questo video raggiunge i 500 mi piace e dopo questo video arriviamo a 18.000 iscritti, mancano 150 iscritti circa, io vi porterò non una parodia ma una reazione a Comando Io di Daniele De Martino. Ve la porterò sabato per concludere questa settimana, anzi domenica. Quindi se volete la reazione dovete condividere il video a tutti i vostri amici, farli iscrivere, far lasciare like a questo video e, cosa importantissima, farmi seguire su Instagram, sta scritto qua sopra, e far attivare la campanella al canale. Quindi scrivetemi nei commenti se questa sfida l'accettate oppure vi cagate sotto e non la volete fare. Quindi senza perderci in altre chiacchiere, io ho già detto tutto, ho già parlato troppo, andiamo alla parodia. Vamonos! Già con la melodia iniziale mi sto preoccupando. No, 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 sono serio, mi sto preoccupando. No, raga, Daniele De Martino ovunque. Anche quando non è una sua canzone, io ho già pensato a Daniele De Martino. Perché muore tra Smart? Tu non ho capito. Noi, una stanza, la nostra incoscienza. Ci incontravamo. Che ha detto? Sembra una scusa, sembra stesso basta. Ma da Ulisse va la maglietta, stai rendendo la piscina con la maglietta. Ma veramente sta... Voglio, ma che ignoranza teniamo in coppa a ste canzoni? Ma veramente facciamo? O stesso la bella o stesso giorno, e non capiamo niente che io non sto capendo niente. Stai tranquillo, cacca, l'unico che non ci sta capendo niente so io. Perché stai con la maglietta in piscina? In più tieni pur cap te piglio il sole. Pigli ste cazzi il sole con la maglietta. Arrivo da una stanza. Tu mi stai arrivando il cervello, te la stanza. Go, go, go. Con la tua fantasia, tu con la mia magia, facciamo amore senza ci toccare. Senza ci toccare ci mette la mano in coppa a chiappa. Tu sei un poeta, questa è poesia. Prima comincia mia, scioglie capelli e pop, la gonna scende giù. Tra i due non ho capito chi c'ha la gonna, perché si è vestito in un modo un poco particolare. Vabbè, figlia mia, ti aiuto a lavare la gonna, poi ti metti un'altra gonna più trasparente. Tra se vi spugliata andava a stanza, facevi prima e vedevi tutte ste mosse. Io ve lo dico, se continuiamo così con questi video prima o poi finirà che farò la parodia di un porno, ne sono convinto. Mielka, no, no, tocca a te perché non ce la faccio più. Ho raggiunto il limite, veramente, questa è tosta pure per me. Vieni, oh, cammina. Arrivo da una stanza. Tu con la tua magia, tu con la fantasia, facciamo amore prima cominciare, senza giudicare mia, scioglie capelli e pop, la gonna scende giù e la pressione su, so pazzete, un mangia con te, non metti l'intimo, prima voglio tu vieni, ci passo solamente. Voglio è più ripetitiva sta canzone che Dexter di Sfera e Basta. Ora accendo allora, che si può sapere, ma se tu forte noi, facciamo Rotto 'o cazzo e stai dicendo le stesse cose da 4 minuti. Ma vaffanculo tu, Nico Pandetta, sia la mia, è ufficiale 2017. A ci potete mancare. La fa mucca, va.